Kumpipate khatna, bung 8. Thukhun bawm temple a laklut ahi. Huchiin Solomon in Israel upate, a nam intek pen tengteng, Israel suan inkuan a lu pente, Jerusalem a kumpipa Solomon kiangah David khopi Zion apan Toupa thukhun bawm zawng tou dingin a kaikhawm vek hi. Israel mi tengteng Ethanim kha, a kha sagihna ah, ankuangluina ah kumpipa Solomon kiangah a kikaikhawm vek uhi. Israel upa tengteng a hong ua, siampute'n bawm a zawng uhi. Toupa bawm leh kihoupihna puanin leh puanin a tui umbel suan siangthou tengteng tanin siampu leh Levi chite'n a zawng tou uhi. Kumpipa Solomon leh Israel suan omkhawm tengteng kiangah hong kikhawmte bawm ma ah a omkhawm uhi. Belam leh bawngtal a tam ziakin sim seng vual louh leh a zah theih seng vual louhin a kithoih uhi. Siampute'n Toupa thukhun bawm omna ding inn sungah biakna mun ah mi siangthou pen, mun siangthou pen ah cherubte khanuai ah a la lut uhi. Cherubte'n a bawm omna tung zawn ah a kha uh a zak gige ngal ua. Cherubte'n bawm leh a zawnna chiangtawnte a huap vek uhi. A zawnna chiangtawn a sau mahmah ziakin a zawnna chiangtawn mongte biakin mun ma, mun siangthou apan a muh theihin, himahleh inn polamah zaw a dawk kei. Tuni tan huai ah a om nilouh hi. Aigupta gam apan a pawt ua, Toupan Israel suante toh thu a khun lai a Mosi in Horeb tanga suang pak nih a koihte kia lou ngal, huai bawm sungah bangmah dang a om kei. Huan hichi a hong hi a, siampute mun siangthou pen apan hong pawt khiak tak un, mipi in Toupa in a hong dim meuhmeuh hi. Mipi ziakin siampute nasemin a om thei kei uh. Toupa thupina in Toupa in lah a dimsak vung vek ngal a. Solomon in thu a gen a, Toupan mial bikbek ah ka om ding a chi hi. Na tenna ding in tangtawn a, na om gigena dingin ka hon lamsak petmah hi, a chi hi. Mipite kiangah Solomon thugen. Kumpipa a kinunghei a, Israel kikaikhawm tengteng a vualzawl a, Israel kikaikhawm tengteng a ding dipdep uhi. Aman Toupa Israelte Pathian, ka pa David kianga amah kam mahmah a, Aigupta gam apan ka mi Israelte ka piak khiak ni apan Israel nam laka koi lai khua leng ka min omna ding inn lamna ding ka tel ngei kei hi. Himahleh ka mi Israelte heutu dingin David ka tel hi, chia ana genpa, amah khut mahmah a hon pichinsakpa phatin om hen. Ka pa David, Israelte Pathian Toupa min dia inn lam a lungsimin ana tum hi. Himahleh Toupan ka pa David kiangah, na lungsimin ka mina dingin inn lam na tum a, huchibang lungsim na put na hih hoih hi. Himahleh nang zaw na inn lam kei ding, na tapa na khal a hong pawt khe dingin, ka mina dingin inn a lam zaw ding, ana chi hi. Toupan a thugen a hihkip a, Toupan ana chiamsa bang ngeiin ka pa David mun ka hon luah hi, ka hon luahin Israel laltutphah ka hong tuta a, Israelte Pathian Toupa min a dingin inn ka na lam ta ngei hi. Huaiah bawm omna ding mun ka na sep a, huaiah Aigupta gam apan a pi khiak lai a i pipute uh kianga a thukhun Toupa thukhun a om, a chi hi. Solomon thumna. Toupa maitam a Israel hong kikhawm tengteng muhin Solomon a dinga van lam ah a khut a zak tou hi. Aw Toupa Israelte Pathian, na sikha lungtang tengteng na mitmuh a omte kiangah thukhun tangtun a na hihlang zel, na sikha ka pa David kianga thuchiam tangtunpa tunglam ah leh nuailam lei ah nang bang Pathian dang a om kei ahi. Nang na kam in thu na gen a, nang na kam in thu na gen a, na khut in na hon lohchingsak ta a, tuni a hong om ta ngei bangin. Huaiziakin, aw Toupa Israelte Pathian, na sikha ka pa David kianga, na suante ka mitmuh a a om banga, ka mitmuh a a om sam dinga a om dan uh a pilvan peuhmah uleh, ka mitmuh in Israel laltutphah a tu ding na tatlak kei ding chi a na chiam tangtun in, aw Israelte Pathian, na sikha ka pa David kianga thu na gensa hehpih in tungsak in. Himahleh lei a Pathian a teng mahmah dia hia? Ngai in, van leh vante van ah leng talou na hi a, hiai ka inn lam ah nak tat tuak kei na tel chia. Himahleh Toupa ka Pathian, tuni in a na sikha in a hon sapna thumna thusam ngaikhiak sak in, na sikha thumna leh ngetna hon limsak in. Hiai mun lam nga a na sikha in thum a thu a sam ding ngaikhia in, ngaikhia a, nang huai a ka min a om ding na chih mun ngei a inn lam a sun leh zan a na mit a hah gige theihna dingin, na sikha lah na mi Israelte hiai mun lam nga a a hong thum chiang un a ngetnate uh na ngaikhiak sak zel in, ahi, na tenna mun van ah na ngaikhia in, ngaikhia inla ngaidam in. Mi kuapeuh in a inveng tung a thil hihkhial in kichiamsak hial a hong kiphamoh leh, hiai inn a na maitam a a hong kichiam henla, nang van ah na ngaikhia inla, gamtang inla, na sikhate vaihawmsak in. Migilou pen mohpaih in a lutung ah a omdan nga henla, mi diktat pen a siamtangsak in, a diktatna bang amah pia in. Na mi Israelte na tunga thil a hihkhelh ziak un melmate lakah vuallelh ua, nang lam a hon ngat nawn ua, na min phat ua hon hoih hiai inn a thum a thil a hon nget uleh, nang van a na ngaikhiak sak inla, na mi Israelte khelhna ngaidam inla, a pute uh gam na piak ah pi kik nawn in. Na tunga thil a hihkhelh ziak un van a kikhak a, vuah a hong zuk louh, a hong thum ua, na mite a puankhiak ua, amau na bawl gentheih ziak a a khelhnate uh a kisik uleh, nang van a na ngaikhia inla, na sikhate leh na mite Israelte khelhna ngaidam inla, a paina ding uh lampi hoih sinsak inla, na mite goutan dia na piak gam ah vuah zusak in. Ka gam ua kial a hong kiak a, hipi a hong len a, keu hiam, muatna hiam, a khaukhup hiam, lung hiam a hong om a, a melmate uh kongpi kim ah a hong um ua, hipi khatpeuh chinatna bangpeuh a hong tun leh, na mi Israel tengteng lakah amau lungtang a hipi om hi a thei a, hiai inn lam nga a khut zankhia a thumna leh ngetna a hon lat uhen. Na omna van ah ana ngaikhia inla, ngaidam inla, gamtang inla, nang a lungtang uh theipa michih a omdan bangchibangin na lohchingsak in. Nang kia lah na hi mihing ta tengteng lungtang theipa na hi ngal a, ka pute uh na piak gam ah a ten lai teng uh nang a hon lauh theihna ding un, na mi Israelte hilou namdang na min ziaka gamlapi apan hongpaite tungthu leng, na min thupi mahmah, na khut hat mahmah, na ban na zak thu a na za chiat ding ahi ngala. Huaiten hiai lam nga a a hon thum chiang un, nang na omna van ah ana ngaikhia inla, namdang in hon nget ana hihsak in, na mi Israelte bangmah a leitung miten na min a theih ua, laudan a hong siam ua, hiai ka inn lam a in na min pu ahi chih hon theih theihna ding un, na miten a melmate uh na sawlna lamlam uh, lamah a dou ua, na khopi tel lam nga leh na min adia ka lam inn lam nga a Toupa kianga a hong thum uleh, a thumna uh ana nget uleh a ngetna uh nang van ah ana ngaihkhiak sak inla, a thu ah gamtang in. Na tunga thil a hihkhelh uleh, kuamah thil hihkhial lou lah a om ngal kei a, a tung ua na hehna melma bang gamla mahmah hiam, a naichik hiam ah leng sal a a pi ua, sal a a pina gam ua a hong kingaihtuah khiak ua, a kisik ua, thil i na hihkhial ta, i diklou tak leh gilou mahmah in i na gamta uh, chi a sal a pi mite gam a nang hon nget uleh, a melma amau sal a pi gam a a lungtang tak uleh, a lungsim tak ua, nang lam a hon ngat ua, a pipute uh na piak gam lam leh, na khopi tel lam leh, na min adia ka inn lam lam nga a na kianga a hong thum uleh, a thumna uh, ngetna uh, nang na omna van ah ana ngaihkhiak khia inla, a thu ah gamtang in. Na mi na tunga thil hihkhialte leh na tunga ana tatlekna uah, a tatleknate tengteng uh ngaidam inla, sal a pite hehpihna theihna dingin hehpihna neisak in. Na mi na goutan Aigupta gam apan, sikhaltuina sunga pan na piakkhiakte lah ahi ngal ua, a hon sap chiang un na ngaihkhiak dia, ua na ngaihkhiak dia na sikha ngetna leh na mi Israelte ngetna lam a na mit na hah gige theihna dingin. Aw Toupa Pathian, ka pute uh Aigupta gam apan na pikhiak lai a, na sikha Mosi zang a na gen bangin, na goutan dingin leitung mite lak apan na hihtuam lah ahi ngal ua, a chi hi. Thumna nanung. Huan hichi ahong hi a, Solomon in Toupa kiangah a thumna leh ngetna tengteng a nget a gen khitin, Toupa maitam ah khukdin a van lam a a khut zaktou a om lai a thou hi. A dingtou a, aw ngaihtakin Israel kikhawm tengteng a vualzawl hi. A thuchiam tengteng bang zel a, a mi Israelte khawlna pepa Toupa phatin om hen. A sikha Mosi zanga a thuchiam hoih tengteng thu khat leng a vuaksuak kei, chiin. Toupa i Pathian i pipute kianga om bangin i kiang uah om henla, hon paisanin hon dawnsak lou kei hen. Huchiin a lampi tengteng tawn ding leh i pipute ana piak khitsa banga a thupiakte, dan thusehte, vaihawmte zui ding i lungtangte amah lam a a ngatsak theihna dingin a sikha thu leh a mi Israelte thu ah a ni omdan bang zel a, a gamtat theihna dingin hiai ka thugen, hiai ka thugen Toupa maa ngetna ka tutte sun leh zanin Toupa i Pathian maa om gige hen. Toupa Pathian ahi a, kuamah dang a om kei uh chih leitunga miten a theih theihna ding ahin. Huchiin a dan thuseh banga om ding leh a thupiakte zui dingin Toupa i Pathian lamah na lungsim uh na koih hoih kim hen. Tuni a bangin Toupa temple latna Israel tengteng leh Solomon in Toupa maah kithoihna a lan uhi. Solomon in Toupa adia a lat kilemna kithoihna dingin bawngtal 22,000 leh belam 120,000 ahi. Huchibangin kumpipa leh Israel suan tengtengin Toupa in a lan uhi. Huai ni mahin kumpipan Toupa inka zawna intual huang sung laitak a hihsiangthou hi. Huaiah halmang thillatte, tangbuang thillat, kilemna thillat thaute a lan hi. A ziak bel huai halmang thillatte, tangbuang thillatte, kilemna thillat sathau leh te, huai dal maitam a tat zoh louh ziak ahi. Huchiin huai hunin Solomon leh Israel tengteng mipi kikhawm tampi, Hamath lutna apan Aigupta gam lui sagih leh ni sagih ni 14 sung ankuang a lui khawm uhi. A ni giat niin mipi a kikhensak a, amau kumpipa a vualzawl ua, huchiin Toupan a sikha David leh a mi Israel tunga a hoihna huchi lawmlawma a latsak ziakin lungsim nuamsa leh kipak mahmahin a inn lam uah a paita uhi.